أنا يوار أنا أبحسة إبتلم بفرمي بدي فراء Þegar þú hittir fyrsta sparkið, hann bakkaði hans þá eftir það ekki, þegar þú hittir hérna. Já, við erum talað með áðurinni eftir að það hendur ég gerði hérna. Já. Já, ég gerði það þegar ég var búin að gera tvisar í röð hérna. Uh-huh. Og hér, hann var búin að blokka bæði spörkin. Uh-huh. Þannig ég ákvað að skipta yfir jaxspark og það lenti bara vel. Og hann var vankar, ég var búin að pressa hann alveg til hótt. Þannig að hann þurfti að koma móti. Og sem hitti ég bara. Já, og hann var að koma áfram þegar það gerist þegar? Já, hann þurfti að koma áfram, þannig að annars að hann fara út af. Mm-hmm. Og hann var að koma á móti í axelsparkið, hann líka dettur á og statt niður og fekk klongu líka. Já. Þú veist, fleiri stig fyrir þig. Akkurat.